Ayikholelwa ke leyo uba umntu ucishe wafa. Kuyafuneka ndike ndifunde ukuziphatha kahle. Hayi bo ntwana, sebekudedele emtholampilo. Hayi, abakandidedeli, ndisalalisiwe. Ke ngoku ngubani isibhanxa phakathi kwenu? Ayisacaci ukuba nguwe kaloku. Hayi bo, wena ingathi uyakhohlwa uba la usuka khona ngubani akusali. Noba ungandivusa ngo-1 ekuseni ngokusa, soze ndilibale loo nto. And andinawo amazwi amaninzi endinawo ukuba unyathele emsileni, mfo wam. Yabona ke mfo wam, lo uyithethayo izokubethisa ngathi sonke singamajita la endaweni, plus nobhuti apho kwalaa khaya. Ngoba wena kwedini uyandilwa ngoku, awazi uba yintoni asayisenza. Noba ningeza ningamajita nize nootata benu ngaphezulu, ngendilenze nto. Ndiyithembile, ndiyithembile. Ethu yaze inhloko yami isedizi nangoku. Kade yasilwa ngeyamini. Oh, yeke eyo mfethu, mna kusebuhlungu imihlathi lena. Yho, yafane ndaziqinisha nje ngalaa mini. Yho. And khawutsho bra, wavele wayaphi vele ngalaa mini le kwade sagcina sesixolelana phaya? Hey mfethu, wafika yafika i-phone call ethi ndiyafuneka ekhaya. No, pho kunani ukuripota ke ngoku? Ndave ndabuya sekushubile. Ndave ndazeba ndahamba. Anoba uphambana kwedini. Hayi, vele uthule kuse-early for ukuxela. Hayi boyeka. Promise. Yebo, wabonakala upholile nanto enkulu, saya ngaphi na? Hayibo, akuthetheki na, Promise. Oh, kanti uthetha nam? Sengavusa usithi into enkulu, kanti mna ndikho mkhulu. Oh, sowazi undigwexa ngoku. Ngalaa mini uya phofu wawungekho ngalaa mini. Ndilwela wena phaya. Silwela wena. Oh, nawe ndiku kodwa wabaleka wena. Hlekani wabaleka nje. Ndandilwela wena phaya, wabaleka lo. Kodwa sowazi undigwexa ngoku, kodwa ndithi makuthiwe. Hayi kaloku mna zaningandicelanga uba nindilwele. Nalwela ngokuthanda kwenu. Futhi nina nasuke nasena phaa. Hayi mfana wam, undifundisile isifundo uba ndingaphinde ndincede kwamntu ofuna uncedo kum. Sendile ligwala vele ke mna. Hayi kwana. Sosumxele boy uba wabaleka ngalaa mini. Hayi ke funa into ehle ayikufuni yona. Ayikufuni yona baleka. Okay. Ayikufuni nje, akufuna na. Oh, lilonke uyavuma uba wabaleka. Ndabaleka vele nje. Nantso-ke. Sodubaleke wena, ngona zandicele ngiba. Hayi futhi mina ndifuna ukuhamba ngo ndiyobona phaa ndicishe ndafela khona. Hamba. Hamba. Sathi umhlwa le nto. Hamba. Esiqatsala. Themba liboli kanibambe ngezandla uzonwezephimbala noba ndijuka ngaphezulu ndikhwazithongala mama bakuthi abavum fazi bamxutha nakum noko ndamthanda manyano kwexesha nahamba botole siyoxhwetha phambili twethi sibalenga wamamana neminyako besibhozo benzothi Mame. Hayi. Yaziva ngezetyanyana Ewe ukuba mfethu, banyanisile, mna nocebo sadubula amajita phela lini. Salwa namanye futhi sinocebo. And the following day sabanjwa ngamajita, kwathiwa mna nocebo sizoncedwa. But saphinda ke saxolela, kwathiwa masenze uxolo, sathetheleleka, sarayithi. Ingwento lokungena emlonyeni. Ndivala laa ndawo yoba upepereza iindaba ezingakufuniyo. Hayi bo general, usho uthetha nam olo hlobo. Andiyicingi ke ukuba ndibonakala ngathi ndiyadlala. Lo mntwana sithunywa samkhawuphile. interview ngabe ndihleli ukuhlala. Semajita. Hayibo. Kunjani? Kuhle manje. Hayibo nawe ubuyile na? Hayibo kanti ngubani omnye obuyileyo? Kona uvama unyawo kwedini. Uba ndizohlale nini ubona uhlele ezidinweni zethu uwedwa. Ucibana nesitena sami kodwa nigoloza kanje. Mange. Ima noba sowulimele usagolozana kanje na. Oh yebo mama. Hayi kwedini kuba ngisazi unyawo kwedini. Nginikeze sitena. Eh. Hlala. Hlala kwedini. Hey. Kwana nkole iyagoloza. Hayi nini siwe ngoba uhlale ezidinweni zethu uyi-one. Uyazi kwedini nyana kona unyana esile. Kona wena Jene. Wathi nawe ubuyile ngubani omnye obuyileyo? Mange nguba xa uthi ngubani omnye obuyileyo ngumbuzo onjani? Kaloku ndifuna ndicacisele kule ndawo ubuyitsho ububuza le nkwenkwe. Usithi wena nawe ubuyile. Suthi ukhona omnye obuyileyo mna ndifuna undixeba ngubani. Thulani ke nguthulani. Eyi wena le nto yakho vele undidle emlonyeni ndoda andiyithandi. Nxa nawe uyathanda ukuthetha into ezingahlangananga. Hayi ngeke tata. A-a. A-ana mfethu ndiyayiqonda uba kutheni undiphendula kanje. Kodwa ke enye into endiyicela kuwe kukuba ungaziphindiseli ngoba sesayithetha le nto apha elalini. Savumelana. Ngaphandle uba ufuna ukulimala ke. Ngaphezu koku uxhonywa intente phaa kuye. Hayi ke nayo na ngokugqiba ngam ndingekho fanele kuthiwa nandilinda ndabuya. Ngondlela umxoleli ke ngoku. Hayi mfethu le nto ubuyibuza ke mna ndimxolile mfethu. Ugqitywa ngam ndingekho kanjani? Hayibo. Nendoda. Njani? Kuhle kuhle kunjani? Hayibo kwase kufika abantu banyontelayo lapha. Abanye ungathi bathi umhobe wesizwe awazi nje abanye banyontela. Andiqondi uba nguwe kongathethi ntweyo. Awuzikhumbuli le netawuni into eyenzekayo ndidibana nawe. Ndiyayiqonda boy. Kodwa ngobunje into yasetawuni yasetawuni. Silango, sila emakhaya. Ithini ke ngogeneral? Ndime ngenyawo nohlelela ezitulweni ezimbini. Hayibo wathula ithetha le ntwana. Yenzakalani? Oh hayi iyathetha ibisithini? Yho. Kanti inodulele nokuhleli la. Hayibo ndihleli niyabona nje basihleli sisonke la. Ndihleli nomntu ndihleli sendihleli nomzimba. Ucingani ndoda? Wena ubuzana ubona ubona ubuhleli lo mntu ambozibulele kodwa mbona ubuhleli. Wena boy hayi. Hayibo ndithi suka esitulweni ndihlale. Hayi andizosuka nje sendimnike esinye qha. Heyi le nto yenzekileyo nam la ndifika bafuna undinika nto yokuhlala. Ethula nomhobe wesizwe. Heyi. Uthula ukuthula ndoda. Hey. Awundiphakamisele undiphakamisele. Hayi ngathi bandikwazi ekhaya hayi ndihamba. Hayi. Hayi ungahambi sazothetha. Hayibo hamba kanjalo. Uyahamba kodwa safuna ukuthetha naye la. Hey. Mnganam. Yho, hayi ke ngoba ndasana ziqhwala zodwa. Hayi uzama ukuthini ngoku? Usisiqhwala. Ndizothula nendizathi andikuvanga ke. Yho, hayi le ntwana ethunyelwe kum madoda. Hayibo, kutheni ngantoni ngathi ngosungazikwensela? Lo mntu lo. Wena uyazibona uba sowuseleke ndikutshile ngumngane akumkeli. Eko sendithetha nogqirha kuphela esigulane. Kwenzeka njani kanti mhobe? Hey. Hayi. Hayi sifane ndikuyeke nje. Hayi hayi hayi. Anonguba unyabe nonyaba. Andisakhumi negama lakho nguba, bathi nguba. Yebo utheni wena? Wazingathanda wazi uba ndikupromise. Hey, promise yokunuka. Yintoni upromise sebalungweni la ubuhlala phi? Eh, wena ufuna into etsalayo mna. Kodwa khawutsho nyana waba negama lezitabane sisitabane. Hey, le ntwana fanele siyibophe le mboza. Okanye Hayi yabona ke ngoku ingakathethi nami ndisathetha nawe. Hayi ma. Thula, mhlawumbe inkomo phaphatheke ngiyojika le. Wena fanele siphi igama lathi la emakhaya wena. Hayi le nto ubuhlala phi? Usuka phi? Usuka elokishini? Ngoba legama lokuselokishini eli because eli gama lisukela kweli gama lithi Sithembiso so yatranslate wangupromise. Awuyazi yona. Awuvele. Unethi ukhulela apha emakhaya abantu bangena future. Bheko bheko le ntwana enyabe nonyaba. Eyi, eyi nabulaphelwa amanzi. Kwethini igama lakho ngoziba ngumhobe, umhobe wesizwe esikuphalwa la emakhaya. Hayi ingathi limfanele kunele lika promise. Nazo ungathi ngosesiyaqa sesiyangqinela. Asesotshayisana ke ngoku. Sihamba kanje. Yabo le ntwana le kumele livumile ligama nakanjani. Hayi, uzipha wena lo gama mina ngeke ndilitshintshe le gama. Kusasa solo ndikubiza ngeli gama. Oh, kona kona eli gama lakho lisukela phi elilalejeni? Yho, yho bangakufana umlando weligama boy. Yho, incam na yho hayi ngeke. Eli gama lithi legend. Legend umjito osesilenda. Iintombi zitshawulayo emva kwam. Zilokrozo. Zizanca ndingulegend. Hayi le nto wakho promise promise bantu. Unje wena, singatshaya ulayini unje. Yho, yho. Nami le nto indixakayo. Yho, hayi enxani andikahambi nam. Sihamba indawo eserious. Unguwani kaloku wena ma unje. Ya ndinguwani. Kodwa wena kwedini besesifana nje. Kwenzeka njani ngathi uyandigolozela? Hayi ungandibizi ngokwedini kaloku. Hayi kwedini uyabona. Hayi eh, hayi. Ukwenzani? Kwekwe le. Ebikuthunukile. Zobamba kwedini. Yho, mana kuba njani kodwa? Ngiyacengeka wena. Kodwa indliwa le. Yho, bona la makhwenkwe lana ayaxhaphaza la makhwenkwe. Awazi uzibambela. Yabona ayaxhaphaza la makhwenkwe. Apho ndidibana nayo khona, ifake impama nyani. Hayibo, siva kuthiwa kwaxolelwana apha. Kwaxolelwana kanjani singekho? Ye ndivo nto xa ndifika la. Ndazi uba yenzeka kanjani singekho thina abanikazi bendaba. Hayi babhemi, sabonisana ngale nto kuba siyabona ukuthi kuzofa abantu abaninzi. Kodwa bona kona shema ndikaze andikabaxoleli kwabona kuba ngalaa mini bemka bendimojile. Bemka futhi bendidelele kakhulu, bandehlisa isidima. Kodwa andikabaxoleli kwabona apho idibana khona. Ndisawuhlangana. Hayi ndiyakuva xa utsho kanjalo. Ke ngoku nje uthi awukabaxoleli. Utsho ukuthi awukabaxoleli bonke na noba bakhona sewubaxolele. Hayi ndikawaxoleli onke amakhwenkwe awe. Ndisazowabamba la makhwenkwe lana ngoba le nto ayenzayo ayikho right tu tu, ayikho kwayona into abayenzayo. Ndisazowabamba la makhwenkwe. Okay, silinde sibe right sikuncedise ngoba nathi siyafuna ukuwabetha kwamakhwenkwe. Hayi ndiyakwazi kwawena ufuze mna, ndifuna intwana enje mna. Hayi la mafokofoko, ndifuna intwana enje mna. Hayi wena ungandiboni ngathi ndilifokofoko. Lapho ndisuka khona kujinyela ikarati. Usazondibona nje linda wena nje ndibe right, uzondibona. Apho unyanisile ujimela ikarati? Wena unje ungajimela ikarati? Ewe ndiyijimela ikarati. Utsho kanje? Kunale ntwana phezulu ibizama i-spin kick apha kum. Itsho ukuthi wena uzolwa nayo ke. Ngoba le ntwana lena ndiyibonile ukuthi inayo ikarati, itsho ukuthi uzolwa nayo wena unekarati, yabo? Ndifuna ukubona ukuthi unayo nale karati uyitshoyo. Hayi kuyevakala, kuyevakala soke ndiyithathe. Ingaba ngubani loo ntwana? Nenzele xa ifika nje ndingalibazisi ndiqondane naye xa sendirayithi. Hayi wena le ntwana ungidemba lena. Nayibonakala ilifokofoko njengayo, itsho ukuthi nizolwa nobabini. Ngoba ngathi niyifana nobabini. Ngiyake le nto yokuthatha abantu ngathi amafokofoko yabo ibiza ukusha ngekarati. Lengathi andibethwe yanto mna. Ubani? Buka. Lengathi andibethwe yanto mna. Hayi, masithuke. Kanti bengakuqhekeza. Nawe ulahlela izandla. Hayi wena bhuti andikulahli. Kodwa bendikubonisa, kodwa sesimchole umntu ozolwa naye wena. Thulani mazi iswelekile finish ngiqala. Ungcwabile. Yabona kwenye imini. Uthe lethu xa ukuthi abanye abantwana babhubhile bengabhubhanga.